Kardom pajir-iklo. Piningve talk show on Sixth Schedule and Autonomous State labangso aputhak piningve kachingki chethan ponji along nelitum along do. Neli non pachini ponpo, hapu pen nangchengpo, alangli itum APHLC Central Committee Treasurer kehai Rajen Timung. Kardom. Lapen lapu alangli itum akongchunbang lo, General Secretary akehai Sar Kiri Rongphar. Kardom. Lapen pu nelitum ke itum APHLC Central Committee amaiphu lo, akehai J I Kathar. Oh, kardom. Lasi piningve kedamtang penang an arni labangso APHLC, All Party Hills Leader Conference, labangso political party rat chari asong amahang thekdet pen ladak Karbi Anglong angbong penang an akaprek kaprek hamphang asong punon, rat chari asong punon, lapusonsi ahin ahin, ason ason alam ladak nangketokdun sit dolo, nangkepudun tot dolo. Lasi ahokpet APHLC atum political party mate rat chari asong amahang kapathek akemang kopilo, labangso aputhaksi piningve kechengsi angdeng chethan ponpo, lapen aphi nelitum akaprek angdeng ta dolang. Lasi non kechengsi neli pudamji, All Party Hills Leader Conference mate APHLC labangso a political party mate rat chari asong athepi kemang abangke Karbi Anglong itum Sixth Schedule alongri methangsi angton inglong aso atum kedo-an ason amung ta chelongpet nangji. Lalo lapen Autonomous State itum methang a-state do nangji. Itum Karbi Anglong, Dima Hasao la itum methang a-state do nangji. La aputhaksi athepi akemang abangke APHLC lahenlo. Lasi labangso aputhak rat aphan kethan paklarji aphansi neli non akehai itum akongchunbang Sar Kiri Rongphar akehai aphan choningrilo. Labangso aputhak nangli APHLC akemang aputhak rat aphan asap. Te all party, labangso political party kaparjap amatsi prek longji and autonomous state. Itum la talk show along punon lapen ke ilitum la mei meeting along kedo punon, ilitum ke hemprek alam ke ningjejedetlo pu ave. Ahok itum Sixth Schedule alam chethan-o, Sixth Schedule awareness a program itum bilo. First and foremost ke itum ke hemprek alam si than paprangji. Lasi a-party kaparjap amat hemprek aphan lo lake. Lapen ho 1960 pen, di 1960 mate halaso pen autonomous state mate APHLC ke kachesong ta autonomous state aphan lo. Kalang. Lasi 1969 ta autonomous state ke mate APHLC lo mati. Kalang. Dak ke komane Congress, komane National Party, Communist Party pu atum kalilo ke. Kalilo. Dak Karbi Anglong arlo ta ilitum APHLC atum le kerem kali, itum le hemprek kevar kali. Congress itum ke, atum lo. Itum ke kevan atum. Oh, kali pulote Raidang Ingti, MDC, alangli kopine, autonomous state dengdun nangpo alangli ningjeji ma, ningjeje mati. Seta ladak ke kechokche ke National Party atum. Oh, lapen ke National Party pulote halaso ke Congress. Kalang lo. Lapen ke non setame, non ako puthot ilitum APHLC parjap thu ta, halabangso angthun kapavangthusi ilitum autonomous state palongthu nangpo aphansi APHLC amahang pathek. Kalang. Lapen ke Sixth Schedule kopi pusi biponkoklo. Sixth Schedule isi ahem kimji pulo tangte anujok ingtangrak nangji. Kalang. Arpo ingtangrak nangji. Dei, isi ahem jongsi kimji pulo tangte. Lason athaksi autonomous state punon, separate state punon. Ilitum ke nangvekpo lake. Nangvekpo lake. Number one lo lake. Dei, first and foremost, autonomous state, separate state nangvekpo. La along setame, ilitum anujok thirthe pulo tangte, Sixth Schedule le jongsi jungtang tangte pulo tangte, lake ale ave lake. Ale ave lake. Ilitum example lake, kaita chethanbomlo ke Tripura ta ho, Assam mate Sixth Schedule state kali mati. Lasi bang nanglutjam lake non ta. Nanglutjamlo. Oh. Seta non lapen ke non Meghalaya sonson, abang bang Sixth Schedule state lo, dak ke bang lut amonit lo. Arunachal Pradesh, langtha, bang inner line permit ta do. Do. Seta non latum assembly along chepapass lo, latum resolution deng-etlo. Deng-etlo. Ladak latum Sixth Schedule nangdengji. Separate state kedo atum non Sixth Schedule nangji pu. Nangji. Mizoram ta menon Sixth Schedule do ke, Chakma lapen hala Mara Autonomous Council atum chot. Proper Aizawl along ke ave, seta atum Sixth Schedule nangji pu non hangbom mati. Hangbomlo. Oh, non example penang atum endam, Nagaland ke ante Sixth Schedule abang dingdedetke pu. Nagaland pen example ke endam ke lake di matha pame si endam nangji. Naga atum ke, halatum ke India along dodunji pu la ta kemang kali, latum ke det kangthim si kehang. Sovereignty. Lasi latum ke sovereignty nangji pusi latum ke, itum India along dodunbomlo pusi latum Sixth Schedule nangne pu ko. Seta non aphi ke latum ke chematha thubilu mati. Sixth Schedule kave ajoine. Lasi autonomous, APHLC keparjap lake, autonomous state aphanlo, separate state aphanlo, lapen ke Sixth Schedule aphanlo lake. Kalang. Lalo. Ke, 1960 aningkan, mane kecheng 1954 aningkan pen he, hill state kehang ke. Kalang, kalang. Hill state kehang ke, lasi, hill state si kehanglo ha. 1954 pen ta hill state pupe de kecheng ko ke, North Eastern pu ko pilne frontier lapuson 1960 aningkan pen ke lake 24 October 19 aningkan. Halaso arni pen ke hill state chenam si kehanglo, akaprek ke kalilo. Kalang. Lapen ke ilitum, non ta autonomous, ilitum ke autonomous hala article along, 244A dokok apotsi ilitum ke law ateng pen damji pu apotsi ilitum ke, 244A alam si ilitum rip lok laheno mat ke. Law along ke to, kedotang apot lasi autonomous hill state si kenangji pulo ilitum ke. Seta jongsi kachingki ahut jongsi ko pine dotangte ilitum ke hill state si kehangpo, separate state si kehanglo. Ilitum ke separate state lapen ke autonomous state la kalite la pulo ilitum kehang. Lapen ilitum, party hiyan, regional party hiyan chiputot nangne pu chu hala, thekkar body, KAT channel. KAT channel. KAT channel, kehai atum ilitum aphan nangrapdunlo, netum aphan pachingkilo, halaso arni ta, Jotson Bey akehai amethang masi kaningje, ilitum angbong, chiputot nangne non ke pusi. Lasi nelitum ke, ASDC aphan kiputotji ning hang ke hanghe. Athema ASDC aphan ington varet le netum, separate hill state ke longji ta kali. Di, alanglitum le nangpi un ta kali. Kali. Congress le nang, Congress atum ke le nangpithuthe along abang thulo halatum abang ke. BJP atum ta nangpi un seta nangpipe atum abang lo halatum ke. Ako nangpithuthe seta dengde pu atum abang lo halatum abang ke. Ta ASDC atum ta hala April 1 arni 1995 aningkan, Karbi Anglong Accord dated 1/4/1995 between Government of India, Government of Assam and tribal bodies of Karbi Anglong and North Cachar Hills pu along hala, paragraph 2 along, paragraph 2 along ladak, ilitum chokche chot lahei jo, halaso ASDC ta. Lamasi alanglitum pulo signatories, an organization signatory to this MOU, uphold the integrity of the state of Assam and not to take recourse to any hala dak ke pu. Halaso ahut alanglitum chekroidundet. Netum ke state hanghelo pu. Autonomous state ta hanghelo. Oh, ASDC atum chekroidundet. Laso arni jo. Nanglitum la Sixth Schedule kitab kedo atum an, page 595. Te asar ni. 595. A page along lang tame. Neli, isi alam nang-arjulang. MOU ke isi lake la state government, central government lapen ASDC la council kachari atum lahei. Laso angbongsi, government angbongsi, labang ke lamdon kachetoklo, Hemprek hanghelo pusi. Kalang. Jongsi halaso ahut hanghelo pu chetokdet seta non, ASDC amen pen labangso aridak kachepilor atum non state hangthulote lason longthu ri masa. Labang ke therak meme alam lahei, halaso ahut ridak kachepidun atum ke lake jo Dhorom Sing Teron, alangli chairman ke Prokanto Warisa, President, North Cachar Hills Students Federation, lapen ke Holiram Terang, spokesman, AS, lapen President, KSA, lapen, Joython Longmailai, President, Dima Students Union. Yo, kachepidun atum ke. Lapen hala kaprek, kasohi ke SB Chauhan, Union Home Minister angno. Lapen Hiteswar Saikia ta hadak sohi chepidun. Chief Minister. Hiteswar Saikia ke Assam a Chief Minister halabangso ahut. Lasi dak, neli isi alam kachini kangtung, nangliphan karju kangtung abangke hala ASDC pu amen pensi, ridak kachepi lang, don chetong. Kalang lo. State thak helo. Na hang helo. Hang helo. Hang helo. Kachesong ta ingthur. Lasi jongsi halaso ahut ke, hangthudet ke lake hala state government lapen central government aphan kachongthui ason. Kalang lo, Kachongthui pen hatum ludetji ma? Halatum ke lulelo ba, kosi orle, si orle ba. Akitap alongsi do abang si orle ba. Kalang. Athe non ke constitution alongsi pelut chok. Kalang lo, Lasi state, ilitum Karbi Anglong ke state ke mo non pita longlelo pu alam kali. Setame halaso ahut komat ma ridak kachepilo. Halatum si hangthu pulote lake, ilitum therak thumeme alam la. Lasi ASDC pen ke, di ASDC amen pen ke hangbom seta chokchelo pusi HSDP pu apa, kopi, a political party isong mati. Just separate state hang nang pu. Oh, ai ke la ta lapu lapen, lapu lapen ha HSDC nangseng thu lapen ako non ha chekak thu pun pun ASDC lang tu jilo. Kalang. Lasi lake rat aphan pamanghu. Lake rat aphan pamanghu. Oh. Ahok pen alam ini ta kepu ipo lake. Kalang. Non ASDC pu apen non rat atum kedun prung dahari ho. La pen hala kachinidamde apotlo. Apen hala porhi ta mane ingtungdedet ke mati. Kachini atum ta dolo. Setame, mane porhi ingtungte lapen te ako chini ingtungte pu abang. Non ilitum kethanbom te di. Pu yo. Kalang. Lahai le pu. Kalang. Seta hala pu ke ASDC pen ke abang ke, Assam along itum pasiksak mane kopine lo lapen chekak lo. Chekak lo lapen itum kaike durapetpo, po, sida kachetok lo mati. Kalang. Oh. Isi alam rat atum chini pame nai dei. Majok a political party asong pen non, majok organization pen non, i government dei, Indian government ke ephong vet agreement achi kechetok ke. Oh, ako dak eson dothulang ho. Batai batai agreement chetok te. Non ASDC atum, itum APHLC aphan putot varet ikil he, ilitum ke Sixth Schedule si hangchot, state hanghe pu le he. Seta ladak amatsi laso paragraph 2 alongsi alanglitum ASDC atum si kipu jo. Efforts continued in the direction of finding a solution within framework of the Sixth Schedule to the Constitution of India. Alanglitum si Sixth Schedule ateng pen pusi alanglitum si sohi achipi tekang. ASDC atum. Anke non itum si ako Sixth Schedule. Anke non si itum si pethe thuvaret. Alanglitum si kapethe muchot nangji atum lo binong ke. Abinong eta abang ke sar lake, Sixth Schedule alam abang ke nangli rat aphan pachini varet, than varet amatsi di, laso pen nangkelangdun un-e ma pu an lake. Setame lake alanglitum ta than varet, than varet tame, ti lake jok ta than varet tame. Oh, mane di, Sixth Schedule along a weakness kopi ma lasi rat aphan than nangji. Than nangji. Non ke inut a General Secretary si, Sixth Schedule ke lake bi-ong, la Sixth Schedule jongsi la nangkethe put America asor ta Sixth Schedule si hangpo pu lake osomar oro kejui alam mati. America le kopusi Sixth Schedule ke la, latum super power abang dolo ke. Latum sadhin le. As a super power country. Ako Karbi Anglong ta as an example, isi a country lo pute Sixth Schedule kam avelo itum ta. Ako America ta pule pudam thu-et le ta America Red Indian atum ta Sixth Schedule ateng do le. Hadak pensi Sixth Schedule hadak pensi Sixth Schedule kevanlo ke ante. British atum ha America along kedo Red Indian atum, haladak kedo Cherokee tribe atum do. Halatum aphan, halatum Sixth Schedule aphuthak si vansi ladak ta kapinchong lo India ta. Si laheihui chiputot akam hedi la me-o-e, si ajahak atum jongsi aning hangde alanglitum ta akitap ta rat angno ta pondet tame. Kalang. Muthe la pondetlo te laheihui klangdakpo jo, la tong kaphere tong pon hahedetlo ne pilo ne. Kalang, kalang, sir. Ahok, pet alam abang ke, abinong alam abang ke, ilitum autonomous state lapen mate separate state longledetpo mo aphi ta pu alam ke kali. Kali. Setame, ASDC pen oke. Akaprek atum nangkokpo. Jongsi hangthuji pulote, hala ridak kachepilo atum aphan abang ke pithuthedet pu labang. Kalang. Halatum ke nangnelo pu chekroidun-etlo, seta kachekroidundelang atum abang ke hala ridak chepipelang. Lake APHLC pu alam kalilo, Congress le hang, pu seta Congress ta melang, lapen BJP le hang, ahok ahak hang pute halatum melang, setame komat ma ridak chepilo, hala abang ke lake chokchedetpo labang ke. Muthe Congress atum ke halaso Hiteswar Saikia sohidetlo ke. Congress atum ke sohi chepidun-etlo. Oh. Chepidun-etlo. Peter Hiteswar sohi ke Congress Chief Minister ke. Wala bang achok suthe det. Halatum ke non 69 Congress atum ke non ke autonomous state piji pu ke ningje thu longlelo. Ba hangji pu ta ningje longlelo. Lapu jo. Tumi 1969 ke latum masi ante rita kachepilo. Oh, nangne pu ke. Kalang. Lasi pen Congress ai si lake Hemprek kevanji tha autonomous state alam kaningje ke lake di. Lake kapaphola la chong mo lake. La mati hai ke. Lapen neli kematha ateng ke la non la, Hemprek pu amen pen apor hedi ho. Kopune po highest ta komatne a national party aphan kerapdunji abidi ma pune. Lai, oi, kalang. Nelitum ta lasonsi matha. Nelitum le me. Kalang. Alanglitum, Hemprek nangkepipe atum ke Congress pen BJP. BJP atum. Anke non nangketek ke, APHLC aphan. APHLC aphan. Nelitum matha meme alanglitum la Congress pen BJP pen kopine cho-en chom pun ko. Cho-en chom amat anke ilitum birodhi ningje thu varet lo ma pu nang nang le. La de de de. Mane hedi la party kethom phli atum ta national party atum he. Alam he si vet APHLC nangkate. Oh. Langdam sena 2019 aningkan Sankalp rally along BJP atum kosonsi APHLC mate la ilitum amei pu aphan ke-attack ma. Lason thotsi non ASDC atum ta alam the isi vet. La, isi vet. Ano Congress atum ta la. Lasi halatum si ketoi ma pu menu. Ingnek chue me, la, ASDC atum un-an ningje ma la, BJP atum ke langdun phrong. Lapu jo. Atamasa nang langdun thu ason. Isi alam hedi. Non ekdom Karbi Anglong arlo intellectual kechekrong atum pen chenglok pen nang an atum hedi. Talk show nanglangde tahai lahai atum. La loksi social media along ke post abang theklong. Alliance dono chingrum moi pu alam he. La ke netum talk show 138, 139 episode nanglitum ri kuri la rangno. Halaso ta itum ningje daklo mati. Kalang mati. Laso aphrang ningjelo. APHLC pen akemang. Ala, koson hala, paragraph 2, sub paragraph 7, lapen ke paragraph 4, paragraph 20 ateng si nangchekroidun pulo tangte APHLC kaparjap ya kam ase avelo. Avelo. Lapen alliance pu ahormu ke keme-o kali. Aphrang Congress, ASDC, ASDC, CPIML alliance dolo mati. Chekak le, chingrum le. Ale ave, lasi alliance alar abang ke, jongsi latum majok party tame, Congress non, BJP non, ASDC non, CPIML non. Jongsi Sixth Schedule along ketok ateng la paragraph 2, sub paragraph 7, paragraph 4, paragraph 20 ateng si nangchekroidun pote APHLC ke halaso ta pridak po pulo mati le. Oh, la, la, la. Oh, alangtum masi rapun po pulo mati. Lapen ahok pen alam abang pudamji pulo tangte. Lasi alliance si pu alam avelo. Kali. Jongsi ahok alangtum klem vekji pulo netum ke nangcherapun po pulo. Kali, secretary ke hai. Jongsi APHLC pen, kaprek regional party jongsi pachingrum ingtungpik pu ente, hala rat kedo-an ke kachini chingrum vek nangji, monit ong nangji, armu aphai ong nangji pule chinilo pulo tangte, vanglap tame le. Laso alam ke. APHLC ke lake ahokpet si kemanglo. Pulote regional party, regional party ke ahokpet si kemanglo pulo tangte, halatum chingrum un-e, halaso akemang ilitum paragraph 2, sub paragraph 7 jongsi nangchedondun un-e pote, kedun nangji akenang ta avelo le hadak ke. Kalang le, lasi la aphrang nangngjelo, chelangpet nangji pu ahut ta, dei. Chelang ilitum chelangpet seta itum le, ASDC pen, APHLC chelangpet seta ilitum a-vote, ilitum aphan nangkroidun atum lakh isi ta plengple. Plengple. Anke non hala BJP, Bongo Sena, Bihari, Bongali, Karbi atum chelangpet adim abang, lakh phli ta sose, halatum abang ke. Karbi atum an ta hadak si kachelangdun thulo. Lapu kachelangpet abang ke hapusi lo. Majority kachelangpet atum aphansi chelangpet puji mati. Kalang. Ake-ong ejarso dochong thunge chelangpet seta lake, athang ta levedet pu mati, abinong kachelangpet kalidetlo ke. Kalang. Abinong ke halatum along ke pen nangkekat thu pu nangnak pu mati labang ke. Lasi jongsi kadokave ta chelangpetji pu aning kehang pulo tangte, ako nelitum APHLC ke lasi kachoningrilo. Karbi atum an, lapen inglong aso atum an ke regional party along le vanglap non anke. Vanglap non. Anke netum regional party ta chelangpetlo te lake ahok lo, ahok kachelangpet pu ong ta ong unok lake. Anke ha pudun thubom amat ke chelang nangji, chelang nangji pu. Ha, aphi pen nangtum chelang un de ho. Pu la pu ke chokcheder mati di. Netum pudun la ho, nangtum chelang bom un de. Pu la ke chokchederji. Lason non ke. Kalang. Lasi lahai di sob BJP lapen ke RSS atum a-conspiracy sai. Oh, la kalang, la kalang. Regional hian nang Bongo Sena atum akam lake. Athe langtha de, itum APHLC atum ke non continuously program do. Di community keseng to, awareness kebi to pu, komane ASDC to, komane regional party aphansi, itum ke directly ba indirectly si kipu dam poke nohok ta ave. Ave. Lapen papu ta longle itum Central Committee pen ke. Seta non abang ke ASDC atum masi, Central Committee pen masi non abang ke thurthupa. Oh, ha, kopine hala, komat ma yong, ASDC along leader lo bola, APHLC atum ta kechokche do 1969 aningkan hemprek kevan avedet ke pu. Lake, atumi pini alam lake. Ako, pini mule pori ta ave lahai. Ako ison hedi. Halatum pupo, chethan aling seta election ke, Congress si haiji pupo. Ba kalite BJP si haiji pupo. Athema hala bang akhei atum an ke hadak si do-et pupo hedi. Ai Karbi atum ta hadak le dun nang pulote itum abang secondary lo cheplangthu. Hala bang itum along si kapevang nangji, ili si kedunthu lapu la mane halatum aphan me kehoidun lapu ya. Hadak si ade, kapethedun-thu. Ako non itum pupe. Jongsi Congress along an, Congress along Karbi lapen Inglong aso det pu asonte la ta methu, la ta. BJP di. La Bihari, Bongali atum avepin, bang akhei avepin. Congress along Karbi lapen Inglong aso det pulote hedi la ta chokthuji. Chokthuji. Ba BJP along ta, Karbi lapen Inglong aso det pulote la ta chokthuji. La ta chokthuji. La ta. Lake, political ajakong, Inglong aso alongsi dokok. Dokok, okay. Seta non ke lapu kali de. Deciding factor bang, bang alongsi kedunthu cheplang de. Athe deciding factor ke hedi, bang alongsi do. Non ta kachokha ke la in Karbi atum ta he. BJP along on, Congress along on, la National Party along do atum an ke hedi. Hala non-tribal atum aphansi kachokha dam. Kalang. Aning kachethe dam. Aning kachethe dam. Hala, hala aphansi. Lasi deciding factor ke bang pulo mati. Nangtum along hala na, atum nangkatpi lam na, nangtum, akeng nangchongjub dunlote, netum ta jerso along chongji bon. Pwede Karbi atum hala Bongali Bihari atum aphan kiputhu. Lapu ya. Lasi hadak si. Ning chethe dor. Oi, Karbi atum aphan Inglong aso aphan ning chethe dordelo. Lapu ya. Sixth Schedule along ateng pen ke kalilo. Kalilo. Ilitum si kangni nangji, ilitum si ning chethe dor nangji ya. Lasi APHLC kepulo, itum si ning chethe dor nangji. Ya, lama abang ke. Laso lama te. Lasi ahokpet APHLC akemang abang ke lalo, dak ke, Hills Tribe atum detsi angton ajakong alongle aphelang akhi adat anta methang si cheparideng longpet nangji lalo. Lapen ke, autonomous state ke lake hemprek ke longvek nangji. Lahelo jasemet akemang. Laso angbong pen, aphi ke dopiklo. Labang ke APHLC akemang lo. Lapen non. Nangli pine pu. Oh, ethe alam neli, ang nang beng pe solo. Ethe alam lahelo, ongdung atum ke la, mane lasonsi comment nangpidunlo je, chelangpet nangji, lapen pangrum thekthelo ma pu. Non neli kipu kangtung abang lahelo, ASDC along kisuman a-leaders atum ke dak already signature do-etlo mati di. Do-etlo. Latum pi-etlo mati. Pi-etlo. Latum si nangpangrum thuji pu ke latum abang ke itum ke kroi ta ingtungdedetlo. Kalang. Bisas ingtungdedetlo. Government si dengdetlo ti. Ako latum abang dengdetlo. Dak arit ta, arit ta, oh, mane signature arit ta tang mati. Batai, batai ke government ke lasi, agreement, klemkle pulo. Oh, organization amen ta ASDC pulo ke haso. Oh. Anke lasi Autonomous state pulo ke. Oh. Abinong ke hala rong aso atum ha pamanghu thu thede ra hedi ho. Ilitum aphansi ekdom ahu or pidun thu er ma he. Lapu abang mute lake. Johi lake, oh, Inglong Karbi atum ajakong si dopo lake. Dopo lake. Inglong aso lapen, oh, Karbi atum ajakong si dopo. Oh. Laphan lok si itum ipulo. Na, rat atum anta. Chelangpet non pu nangkipudun aparte, oh, nanglitum hala, BJP lapen Congress atum along, Bongo Sena atum along, Bihari atum along, jakong kipidun ke che-ora, che-ora, pusi, oi, punangpo. Oi. Karbi atum aphan le, Inglong aso atum aphan le, jakong pi anang APHLC along vangnon. Oi. Ba regional party along vangnon, neli ke ASDC aphan ta dun nangne pu ta puthu thedetlo. Bahal alanglitum ta jongsi nangchekroidunlote. Di, dak le vangnon pule puthu non he. Oh. La rong atum, rat atum anta lasi kaningje nangpo. Kalang. Ako la kapaningjeji aphansi nelitum ke klembomlo. Keklem, okay. Ako la jongsi Inglong aso an jongsi dak vang-etlote lake ilitum ajakong si Karbi atum si ajakong do-et. Kalang. Rong be thelo lake ajakong kedoji. Kalang lo. Alanglitum kopima ning kehang kenangji ason ke la inglong aso si long chot po. Lap po lake. Example Meghalaya. Meghalaya ason Meghalaya. Meghalaya. Po. Meghalaya Sixth Schedule state lo. Ako abang ke hadak arphek kachojor ta abang ke bang along damde le, hala ta bang sidha amonit atum amethang si chojordet le dak ke. Dak ke bang along, bang atum aphansi, komatne atum aphansi truck thondun nangji lapu bodi. Kalang. Hadak ke lapu kalidet le bang methang methang si chojor hadak ke. Hadak ke Sixth Schedule state mati di Meghalaya ke hai. Police ta alangtum hiyan di. Inglong kalang sodam lo. Seta latum he. Chomang hiyan pu seta rong direct dun longle police. Kalang. Pada. Ako hadak inglong aso pu amatsi Karbi pen Chomang helo ke hadak ke vote kepilong. Kalang. Hala ke Bihari ta Bongali ta vote pidun longle. Hadak Khasi Hills, Chomang atum a District Council along ke. Kalang. Lasi, Kilu ta kele lu lit ong paro lang ke. Ilitum akhei he. Lu ong cholo lasi ki kethek muchot atum ke amek prang ra vang melo non. Ako amek kapeprangji aphan lok si ilitum keklem lo ke. La amek kapeprangji aphan keklem apotsi ASDC atum ta aning kithi thu. Amethang atum si dak pu-etlo. Sixth Schedule ateng pensi klemji pu jo. Non ke bi-ong pu ko. Non ke ako lake bi-ong pu amethang atum. Parlin parlo monit atum aphan. Ketok ason kaprek, kaningje ason kaprek pu pulo lake. Seta mo la government along akam keklem lote la ketok alam si je, klem nangji ke ante. Athak ningje thap ningje phru aling ke hadak office along ketok meji kali de. Lapen ke isi alam last lo de. Non ke parlin parlo itum APHLC non, BJP non, Congress non, ASDC non. Parlin parlo ningje thap nangji. Athe non ke educated amonit sai de. Non ke books do ya, social media ingtangrak non ke. Ako rat atum ta non chini-olo ne. Cherok tok dolo. Rat atum ta chini-olo, neli karjulong ke Karbi lapen inglong aso an chelangpet amat non APHLC alongsi vang-etji pu alam si itum arjulong bomlo. Kalang. Lapen, Chomang atum ta nangpulo. Kaprek a-tribe atum ta nangpulo le non. Setam abinong alam abang ke chobai chokai than thap thu bom te apor ta avelo. Apor avelo. Lake la. Kijut lasi ke APHLC abang ke rong bithe awareness bi ta komatne ASDC aphan ke si kari kipu tot pu ke ave ke netum ke. Ave lo, Sixth Schedule koson kitab along kopima ketok. Lasi APHLC ke ingtang ke lama ti. Kalang lo. Pudam le pun ta alangtum nangpu. Netum ke lahai apor ave ke si pu tot ba. Muthe non ka, non abang ke di central hadak central committee ke do, do num si kalili kalang lang ningje unit si pining meta itum talk show ta ningje nangkok. Kalang lo. APHLC dale apor kavelo kalilo. A-Karbi akhei, a-inglong aso atum amatsi apor avelo ke ningje thapji aphan he. Oi. Jongsi ningje thap thu bom te jutkok khangyak po. Kalang lo. Non kachelem akam kali la. Phan phokep sose choran lo kadi, 50% sose choran avelo kadi, inglong aso atum. Inglong aso pangrum-et si 55% anat lo non. La-an avelo. Anke laso angbong ilitum ningkan thomkep bak ningje thap ningje phru ma apor padamjui nang ma. Ako la-an ta kali lang. Ningkan thomkep 55% ke inglong aso atum an 55% Karbi Anglong vote kipi atum, lake 2011 a-census lo. Anke laso aphi 1,60,000 Bongali Hindu atum aphan van van bihup lo ke. Anke halatum non ha, hala hisap detlo te, hala lakha detlo te ilitum si non ke 49%, 50% aber si ke, aber si kisun thupo, bang si ke-ong mulo non ke. Lasi thang abe ihi kechokatdun, ihi kechokatdun pu akam abang ke Karbi bajok atum sita labang ke ke-o nangpo, labang ke. O nangpo lake. La inglong aso atum along ne long dopet nangji la-an do. Kalang. Lapen lalo, lasi, laso angdeng abang ke non itum la-an choklo, arni kaprek chethan thu nang, non angdeng kaprek, adunthu angdeng abang ke, neli puji aphrang Congress chari bom ahut, la non BJP kedo bom pen laso aphrang ke Congress si charilo. Central government, state government, lapen dak Autonomous Council along ta Congress saidelo. Laso ahut ajahak atum kipupu, la kethek kere, muchot lo kethek achekrong, lo kethek, lo ta theklo latum alanglitum. Latum kipupu ke lason ho. Congress ke henopik latum abang ke corruption pik, ason ason akechokche dopiklo lasi. Aling abidi pen sitame Congress parem vek nangji pusi kaningjeje. Anke ahok ta ahok lo, Congress henopik pu ilitum ta chinilo he. Ahok alam lo, lapen parem ta paremlo. Anke lasi BJP si pahai nangji pu, BJP haidet lilo. Laso aphi non BJP atum aphan Congress atum ta nangpulilo. BJP henopik chokchepik lasi. Nonke Congress si pahai nangpo. Ali abidi pen sitame Congress si pahai nangpo. Halatum ta pahailo, atum henopik, latum ta pahailo, atum ta henopik. Amonit ke la thakthak. Kale, kale. Yo hala Congress aphan perem nangpo pu hadak di. A Congress atum si pu BJP anatthu vang-et si. Amethang a party si perem nang. Perem nang. Pu tu. Anke non ta ako pu Congress, BJP pine dinghak ja cheplanglo jo. Anke non Congress atum pai to la BJP aphan perem nang pu amonit atum la thakthak. Ko ke lason ke. Hala aphan ta paremde sita la pulo, la aphan le paremde sita la pulo. Oi, anke la non, la anke chini nai ma. Oi, la non Congress along ta hedi. La non ningkan isi bak ni chiklo throk ba aphrang ke BJP along kedodun latum. Non si kachevoi ke arnisi na. Konon Congress chidun aphan si regrok tok ta. Regrok tok ta. Ahokpet alam abang ke hedi ilitum la. O, jasemet ove kimi youth atum abang ke la ni iphu do nai ma pu. Oi. Lapu ihidun ur ur, ihidun ur ur aphan te, lapu ikhai kevirlo pu abang ke. Di asap ke matha nai bo. Ajahak atum ke Congress ingtang thupo bon pu. Anke hapu ke a president anta ave a Congress atum. A president ta kache resign thuji si abang kiri roklo, non. Kali ta. Hala resign, resign si lason kaprek alam lo. Seta Congress ke heno dak pu ke chini-etlo mati. Oi, ta. Resign ningkan throksi kep lo chini ta. Kachini ta. Oi. Lale kopisi ke non ne Congress si kehai po po. Lale dun nang pu, kopu mati lata. Okay. Lasi laso alam Karbi ke si kehai po apot, inglong aso si kehai po apot la, inglong aso along le dun nang pu si kaningje nangji mati. Kalang. Lasi non, lasi laso alam abang ke anuttin ta kamatha abang pangching nangji, don atum, rap atum lapen jirpi jirpo atum. Lake National Party aphrang ta lason ningje tanglo, Congress heno o hala pu pahai nangne, lapu pahai nangne. Lasi laso alam abang ke lake ale ave alam lo. Lapen mo pen inut a ladak comment pen nangkarjudun alamthe do, lasi alangliphan neli kethan kangtung abang ke, alangli nangkarjudun alamthe ke, la North East adang, North East angbong kedo-an a-state along kodak dak si Sixth Schedule kedolo si nangkarjudun. Lasi labang ke kachini nangji ke, dak ilitum Assam along Sixth Schedule dolo, Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Bodoland along ta hala modified dolo. Sixth Schedule dolo. Lapen Mizoram along dolo. Lapen Mizoram along longthom. Longthom dolo. Lapen Meghalaya along longthom dolo. Tripura along dolo elong. Arunachal hangbomlo. Arunachal abang hangbomlo. Lasi North East adang ke Sixth Schedule kedo ke ladak henlo. Bang pu, ajahak de Karbi atum Aruna ASDC atum pulo Sixth Schedule ke bi-ong hala. Amethang nungke nangji pusi aphrang pu hejo. Kalang. Seta ningje parlin parlo he non. Anke hapu Arunachal asor ke bang Assembly along si resolution ke-enthu Sixth Schedule si kenangji pu. Halatum separate state kelong ta atum. Separate state along thu-etlo halatum abang ke. Anke ilitum abang ke state si kenangji, Sixth Schedule ke nangne pu. Ladakh. Ha Arunachal abang ke pulo state kedo-etlo ti Sixth Schedule si kenangthupo halatum abang ke. Ada keche aso ta avelo na. Arunachal keche aso ta avelo na. Keche aso ta avelo Arunachal ke ta. Seta Sixth Schedule nangji pu ke. Ako Ladakh Union Territory along lo. Non mane Sixth Schedule nangji pu ke. ILP ta do. Inner Line Permit ta do ba hala ta. Inner Line Permit ta do. Lapen Article 371H dolang. H do. H do. Halaso ateng ke a-culture kadokave ta Arunachal Pradesh asor ateng nangji pu, pu-etlo. La anta dorde si Sixth Schedule pen peten itum culture ta chepejok un-e pusi ako keputhu. Ante Sixth Schedule ko-anlo kenangsot. Lasi klangdaklo mati jo non ke. Lasi ladak hedi non, ladak angdeng neli tokponlo laso alam le he, cheraplok la alam abang ke, Karbi Anglong ke lake National Party, Regional Party pu alam abang avelo. BJP a-Congress nangprekprelo. Sixth Schedule alam arjuseletpik. Ahokpet ke. Nang ilitum Sixth Schedule alam ningje rat apot. Latum ke kaita Sixth Schedule anchotlo kechini. Akaprek chininelo pu. Akaprek pilo sar kachini nanglang. Timung sang, Rongphar sang nanglitum thantha. Latum thuke APHLC thuke Sixth Schedule pen anpar thang kachinilo. Kopi apotsi laso ba a Sixth Schedule arjuselet ara kaprek. Ya, alanglitum Sixth Schedule pen anpar chini-o ma. Alanglitum ta thantha he. Dia kita pon ta thantha he. Sixth Schedule pen anpar he. Kalang. Thannon, alanglitum ta. Kopi apotsi latum arjuselet arat ma pu alam abang. Jasemet ilitum kamon thi dam ni. Ini isi ingdeng me tirok pisa holo. Oh. Dia. Inut a-MLA kemantang abang. Inut amonit abang arjulo. Oh, sir. Non la BJP dunju in yang. Sir, la kosonlo, Sixth Schedule ke, mane kopi pusi la JI Kathar atum a-group Sixth Schedule pu ningje relo sir pu. Sixth Schedule te Sixth Schedule diko. Kali Sixth Schedule kosonlo sir, mane ilitum la Karbi Anglong ke. Itum Karbi Anglong Sixth Schedule lo pu. Ante laso arlo kopi pulo kedo. Ai kono ka Sixth Schedule te Sixth Schedule aning chitu po. Aning kepati ya lo, thalik te lo. Thalik te lo. Han la chinine Sixth Schedule pu. Chinine. Ako chinine itum te. Chinine te. Lapen arju ta sila do. Arju ta sila do. Nangli jongsi adi, mane BJP a-leader athengno, mane Congress a-leader athengno nangli Sixth Schedule alam ningjelo te adi, latum ke nangmeng peng kate cheterek juji latum ke. Thekthedet pulo di. Thekthedet pulo amut alam ke. Lasi netum abang ke Sixth Schedule athak anta damlo. La mo pen pubom ASDC atum agreement, 2095 pu ke, 1995 pu ke lake Sixth Schedule pen kaprek thu anlo mati. Daksi ma alanglitum masi pudetlo, Sixth Schedule athaksi netum klemji pu. Sixth Schedule atengsi netum klemji pu pu-etlo. La anta chinithulo. Lapen article, si Constitution Article 2, 3 hala anta, Article 371, 370, to Article 35, Article 371B, laheihui alam anta netum chini-etlo laheihui ke. Lake, ako la loksi monit atum aphan kethanlo. Lake, lapen ako nang-arjudun tame, nang-arjuhordun tame la, kopima pu. Nelitum ta thekpik pu, lake netum chipu kali. Ya. Seta kethekji aphan, kethekthe atum aphan kapachiniji aphansi netum keklemlo. Halatum ta akaprek kethek dolang te nangthandun tame. Nangthan. Athe kachini helo jakong. Jakong ke ante. Jakong si nangji ke ante. Setame, nangthandunji. Alangtum kaprek thekmuchot, la ansose thekmuchot, abidi nangkepidunji abang aphi alamlo. Kaiketa la nangkepudun tot. La anchotlo kachini latum ke pu. Akaprek kachini ason nangthandun tame lang le. Nangthan. Kaprek dolang te netum ta namthuji le. Ne poisa chiriji ne ta ho. Kenamji aphan ne. Dolang. Lasi, anta ilitum APHLC pen akejoi bak le than aret kali mati. Thangbak beli than aret kali. Akesung ke ilitum hini pen, emethang si chingtang longveklo. Oi. Non, ahin le nangli langdam setame, havar tin le langdam setame, angtan pen influx ke dopik hangyang lo dak ke. Itum abang adet pen ladak nangkelut, dak nangkecherai hup ke, emethang si chechinilo ro, hichi kolat, rongsopi bethe anta. Oi. La anta karju selet. Non nangli langdam tha, nelitum adung Uttar Borbil, Havar Kehat, lapen la Volongkom Aji bithe bitha ke plengthuplo. Hapu West Karbi Anglong ta lason thakthaklo. Lasi laheihui kethan ke lam kejoi kali pusi nangmathadun nangji alam abang ke. Mathate. Setame lapu abang mathathuthedet. Lahelo, kam ke. Non ke, vote kipi atum, Bongali Bihari atum ongmuna. Lasi itum CEM, EM, MLA atum an halatum aphansi kaphere. Lasi halatum aphan kaphere pen ajok non tractor le vang seta nangli theklongpo ha Bihari atum alongsi tractor ta le paphrangji. Bongali atum alongsi le paphrangji. Pen agriculture department pen kopine ne aho-or pine ne amu le ron seta hala Bihari Bongali atum alongsi le paphrangji. Lala. Karbi atum abang ke than ta kopuson si kheti keklem nangji ma ta thanthuthedet khangjang. Lala. Langdamnon jo ho hala Lumding bethe jo ho. Hala ba Borlangpher, Langpherpi bethe, bang Bongali atum loksi Karbi atum along lesi han akheti klemlaplo, laso han akheti, laso han ante Karbi Anglong pen ha Guwahati, Dimapur bethe ka-supply lo. Karbi atum along le, Karbi atum kopi apotsi kheti kapeklemji aphan ladak ke than dam haihedet. Kethan dam anta haihedet pi apotlo Karbi atum aphan. Lake Bongali Bihari atum aphan kaphere apotlo ke ante. Kalang, kalang. Ahokpet ke, lasi Bongali atum, Bihari atum voter list pen amen than nangji pu netum kipu-ilo ke ante. Kejoi ke pen kachinidam nangji alam abang ke la hemso keron, IAY, PMAY ahemso keron ke Karbi arong tong ong ma, Bengali arong tong ong ma pu ke lake jok anta jok. Adung ve ta chini lake. Karbi arong jongsi hum thom kim lote Bengali arong hum krepho kim po. Lahenlo, itum akesung ke. Lasi non labang, non angdeng kaprek itum damthulo nang. la Karbi Anglong along unemployed youth atum nangkachiningri alam labangso aphuthak pachini pon nangji pu alam. Ladak itum voreng kave ariso ejang atum kachoklem hedi la alanglitum beha choklemlo. Isi alam sangti chojorlo. Lapen ason kaprek kaprek chojorlo lasonsi. Haladak midu kirungdun, thang aron re pen midu rung kirungdun paruhum are titik. Lapusonsi alanglitum pen itum aphan nangchiningrilo labangso aphuthak nanglitum than paklar pontha, rat aphan pachini pontha pu lasi. Labangso aphuthak Timung Saho nangli kachinidun an alamthe rat aphan kethan paklar ponji aphansi chiningrilo. Ajahak atum neliphan telephone pen nanglo. Hadak la mane sangti kacho, mane thang akam choklem ove atum. Mane kaporhi ke kisuman ke dolo jo. Dolo. Amatsi ke choklem athai avedetlo, amatsi sangti mohol cho-enlo. Lapen kisuman ke sangti angtan. Karbi Anglong me angtan kachojor dak. Amat laso along tame hala moholdar atum abangsi hala kopuni midu rungdun pu asonte labang ke si chelon. Chelon. Ba latum ta pine pi ingtung. Seta moholdar atum kali pinsi haladak mane la council along inut kethe keding atumsi hadak kirungdun. Kirungdun. Ke kirungdun ta la ta aron kali pin. Lake illegal tax. Illegal tax. Dadagiri tax. Oi. Lason jo. Gunda tax. Gunda tax. Lasi labang ke lake kechok-o akam kalilo lake. Kali. Chokchelo lake. Chokchelo lake. Kaheno akam. Athe ke pi apot ma pulo tangte hala sangti kachojor atum challan than-etlo. Than-etlo. Lapen forest aphan kopima tax ipi nangji alanglitum pilaplo. Pilaplo. Motor kepon abhara anta alanglitum pithailo. Laso pen akaprek kopi athesi la labangso amidu kirungdun paruhum are nanglang. Lake neli kachini ateng te Bongko Sena atum achalak lake. Hala Karbi atum aphan, hala unemployed youth atumsi kopine kachuri kelongji aphansi hala kachipiduk si klemlo mati. Klemlo mati. Hala kapepiklem longledet khangjangji aphansi la Karbi atum aphansi ako toithulo. Lapu ya. Hala dak alanglitum a profit, a benefit, pulo ma, a labh kelongji anta papithidun-et nai. Lapu ya. Ai, Karbi atum ke klem un-edetpo. Klem un-edetpo. Kapeklem un-edetji aphansi Karbi an ariso karjang doman kapeklem un-edet ra dak pen papikat rup nangji ha Bangalore. Ha ne, da konat ni hedi hala kapikatji aphansi lake kapirungdun gunda tax keklemdun bi chenan namlo lake. Anke ihum alongsi suri kethom. Konatsi ali kola. Avedet khang. Asap bang laso pachingthur nang. Pachingthur nang, pachoklem nang. Oi. Aning pahang nang kam keklem aphan. Oi. Pathedet ma. Kalante. Halatum klemdunde pisi. Komatsi kether kehap pensi. Kehangdun paruhum are. Nangji alanglitum methang le klemdet tame. Klemdet tame le. Kopilo lason. Cherap cherap ra klemdun. Karbi unemployed youth atum aphan le kopilo kapisungdun akam. Tangka runghun tap ra atum hedi. Latum ta sangti ba arlong chuphura hala atum la lason tax mane manang rum ta aning reng mei ma. Aning. Alanglitum jongsi klemdun ing, lason khangdun ingtung ong pulo tangte hala aron re pen kiphur atum. Hala kanghu pon atum aphan le alanglitum lason klem nangne nangtum council tax pi nangji challan pu alanglitum pudun tame le. Tame non lasi, bangke. Lahelo ti non la business hedi dak Karbi Anglong. Eson business nangkedo hup ta lahelo. Lahelo. Dak kedo inglong aso atum ke hedi. Kechoklem iphan aning hanglo. Aning hanglo. Seta la methang hiyan si hedi. Ai kong cheberdun thu sit sit po. Oi. Hala keche so phone bera he ke non. Oi. Kalang. Athe ma hedi, lahai monit atum hedi. Ihum along jongsi alanglitum suri kethom long pulote, pining ve ta suri kethom, penap ta suri kethom, penap dik ta suri kethom pulote, chiklo jon along ke latum, ake kom nai ta 90,000 ba 50,000 ke latum komai mati. Kalang lo. Anke laso tangka sa latum NP dundet pulote latum ke kopisi choklem elang. Kopisi choklem elang ke. Kopilo keklem elang, kopilo kecho elang. Oi. Cho thai avelo te lake angtan katpo. Katpo lake. Anke ilitum karjulong ke, ajahak atum laso agunda tax kapehang do atum aphan hile ta pithu kre arokom. Lata arlo pen kopilone, atum si ke, kopilone atum neli kamatha la Bongo Sena atum a tactic akarbar. Lason. Hile pikre amat ajahak atum aphan arlo kedo pachekrong amat. Latum anke hala arlo kedo atum ta kachekrong ke autonomous state kehang pulelo he. Hill state kehang pulelo halatum ta. Anke memorandum ke batai si ta pidam thu thepin lang halatum abang ke lapu. Kalang. Chedan ta chedan thu thepin lang hala lason atum aphan lake kevitap abinong arlo le kedo kali la. Neli kachini ateng ke. La kopine police atum ta choklemdun bon la athik thete. Kali police atum ta la tax kehangdun ke sir. Thang melo atum ta. Ium along pen ko-an anon ne kerungdun latum ta. Non ta rungbom ke hala recreation park along. Arnivang ta rung. Arnivang ta rung recreation park. Oi, lasonsi lake recreation park kali hala. Manja Dimapur laso tovar. Karbi atum aphan kapisung kapiduk ya aphan. Abinong ke. Dukpik hangyo lo non ajar kami choklem. Karbi atum aphan kapiduk ya aphan si klem lake. Meghalaya along laso ahormu ave dei. Ave. Neli Meghalaya along ko-an lang-etlo Meghalaya dam damlo ma dei chala Chomang atum hai. Latum ke tax ke hadak ke la Chomang hian ke chirungre. Oh, latum ke kerung ke la non-tribals atum jongsi la Sixth Schedule state arlo Meghalaya arlo dutlo pulo tangte hai. Latum ke tax rungvek non ta. Rungvek non. Oh, lasi, Guwahati an ke tebok ta Meghalaya ke la keche aso atum ke pine business klem dam ayat pu gari pine palutle le. Kali tax pinang ko-i mati. Sob Chomang atum sai dei. Non lasi Oh, non hala dak la puta kali dak. Ong atum a-risomar atum ke bang, choklem nang pu he. Alangtum ke council along akethe atum lo. Non itum ajat ta choklem athai ave ke choklem along nangkerapdunji kali nelitum aphan nangpasung thurong. Pusi ningje rinti lo ke non. Kalang. Kalang. Oh, ningje rong lo lason. Kopisi la council along arpu dodun atum. Halatum si ketoi toi. Ya lapu bina. Lasi, Hala police atum ke lake thang aphere re dalo. Oi. Council atum si lapu pulo tangte. Police atum klem thu bom khangjang lo ke. Lang pen lasi pu bom, lasonsi karjulonglo lasi. Arlo kedo pusi kapachekrong pu. Seta arlo kedo atum ta kali latum. Kali. Police atum lapen mane ne atum si ketoi thu lapu. Lason labang ke hinupik alam lo lake. Ako jongsi la-an sa jongsi khangdunji pulo tangte hedi. La-an sa jongsi khangdunji pulote dak Karbi Anglong kedo, Karbi arisomar atum, voreng kave atum kachoklem khangdun nangne. Khangdunji pulo tangte non hala. Hala bang atum khangdun pu, Dolamara asai nathu. Hala Rongsali nathu. Lokhon Long bang hut plin plin lo ha plin. Korar area lo. Oh, Korar area. Ha, hotel Korar nathu. Kaziranga nathu ta. Oh, Arlong ta puse. Akejo pon lo ha, Harmuti nathu, Kuthuri nathu. Komatsi khangdun bang. Kaziranga nathu ta pon varet lo. Anke aphrang SP bang neliphan si nangpu ke. Nang lok si ponbo pu ke. Hala dak komane John Ingti Kathar pu amen do pusi pu. Ne kalidet ne ke manghu thu hak lo. Lake keche aso atum si amen chipi tha. Oi, kalang. Harmuti along ke Miya atum saide yo. Hala dak bang ekdom thengpi, chek, thengpi, arthem chenglok Arlong sangti ta arnivang si kroipo. Karbi atum mali hadak ke. Ta mane khangdun bang do ma hadak. Khangdunde mati. Khangdunde. Rongsali along hala Lokhong Long ya chitim hut plin no. Komatlo ke khangdun no. Oh. Lalo lasi, laso abang ke, majok setame klemkledet nangpo la. Klemkledet nangpo. Hala, itum Karbi mate la, ladak Hills Tribe atum angbong, Inglong aso atum angbong, ariso ejang atum hedi, labangso keduk kachoklem athai ave pen alanglitum aphan si kerapdunsi keklem nangji labang ke. Kalang, oh. Lasi non angdeng kaprek itum damthulo nang. Labang ke itum ladak hedi Karbi Anglong angbong ajahak la lo kethek atum kaningjeje hedi. Dhormo amen pen politics klem iri. Dhormo amen pen politics klem nangne akaprek abidi pen le klem non pupu. Setame ilitum langdam sinang. Dhormo amen pen politics keklem nai komat atum lo. Dhormo kapathe pen India along lapuson pachechok pachetheng pen, election kachepahai ver komat atum lo. Okay, BJP ke. Thekdar lo. Thekdar lo. BJP atum. BJP ta lo lapen Congress ta lo. Congress ta lo. Lasi labangso aputhak nangli, than, tha sir. Neli kachini ateng ke dhormo pen politics klem nangne pu pu ke pubom. Seta hala aphrang 1969 aningkan autonomous state kevarphit ke dhormo pen politics keklem apot. Hala kevar atum si dhormo, politics keklem halabangso ahut. Hala Chomang atum ke Christian pu seta Chomang atum ke Christian apot hala, Chomang atum along hill state along itum dengdun nangne pu jo. Hill state longlok lote Christian cheplang-et na, nangkokji pu seta lake, alam ke Non ilitum ta theklong, bang ninghok ta state longlok mate Christian cheplang-et pu kave. Arunachal Pradesh mata, state, separate state si longloklo. Ta hala dhormo pen a politics keklem thu ke la autonomous state nangne, hill state nangne pu atum abang si jasemet keklem thu. Lapu ya. Labang ke ladak, North East alam le sa. Setame la India angkangpi pen ilitum langdam pulo tangte. Lake te pute pu akam ta chinilorlo ke. Ilitum aphan neli aphrang mana ningjebomlo. Karbi atum ke politics keklem along ke dhormo alam chingki nangne pusi pupu. Arnam pu anta, Hemphu Arnam pu anta pu nangne pu. Pu nangne. Anke lapu masi pute bang Assamese Bongali atum ke kipupeji kali, atehang ta chivit thu lam yelang kopine inauguration pulote. Di. No, ke ili Karbi atum mana chivit dun lam lo. Chivit, ako hala, narikol rengthu. Narikol rengthu thu yelang. Ako Sanskrit pen pulung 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 ako ningje thu yelang bang ke. Sastro pen si ningje thu yelang bang ke. Di. Lasonsi ningje thu yelang titi. Anke itum Karbi atum ke Hemphu Arnam bon apu longle. Pu alam lo lake. Horbom ata pu longle. Oi, bang hala, Muslim atum ta bang Inshallah pusi puji. Puji. Arnam le kroite pu Inshallah pu ke. Di, Arnam le kroite pusi puji. Aro, ke Hindu atum ta Isore, Bhagwane jodi mane pusi halatum ta ningje ila. Itum bang ningje longle pu labang ke itum aphan nangkapiluji akam si keklem chot pusi neli matha lake. Ladak langdam nang he. Non RSS atum ke lake, RSS ke BJP lo lake, chinilo alam lo. Isi alam non, tangka a-coin ason ili theklongte. Lapu ahin jongsi BJP lote pu anung ana ke RSS lo lake. Prek prek pin lo. Kalang. Non RSS atum abang ke India along ke, lason TTC procession kedam damlo latum ke. Kalang lo. Joy Shri Ram pu hangjo si. Komane Muslim aphan ketheng kechok, komane la Dalit aphan ketheng kechok, kapithi lasonsi, lason loksi dhormo amen pensi politics ta keklemlo, lapen, akeheno ta keklemlo, lapen kachepahai ta kachepahai-ilo. Tangte kopi apot, kopuson aketheksi Karbi atum abang ke dhormo amen pen politics pathu-i nangne. Dhormo amen pen politics pathuvek nangji pu alam le pudam ta kali. Sitame halatum pathupiklo di. Halatum aphan chonghoi si pudunde. Pudunde pu apotlo. Ilitum APHLC atum ke dhormo pensi klemji pupe lake. Pupe, pupe. Ilitum ke muthe Hemphu Arnam pu apot itum ta pudet titi. Le pudet bang kado eta ningjelo labang ke. Kalang. Monit chot ke ili un-edet ke ho. Kalang. Lasi ke-un-e apotsi poisa lake do ta kali. Monit atum aphan lake nam un ta kali. Netum Arnam ajakong pen pu abang pote ningjedet titilo labang ke. Mat-etlo pulo tangte, halatum dhormo amen pen tong keklem ma kalima pu anta chinidun thuthe. Chinidun thuthe. Hala hot cry la. Tovar amat ake-et, pechingthang amat, Joy Shri Ram pu hangponjo procession kedam. RSS atum sita. Oh, hala, dhormo amen pensi politics si klemlo, ta chinidun thuthe. Hala ho bolobam, bolobam pu hedi. Hala ta, keklemver atum lo ke ante halatum ta di. Kalang. Itu, July, August achiklo si klem klem ke lake. Kalang. Town pethe pahurijo titi he. Lathu ke. Lali dak hedi, Karbi Anglong lo ke mondir nangkim ke aphrangsi chorkli chophejo atum si ke-onglo dak ke. Tangte Karbi Anglong lo eplang ridam-et hako, nasi Rongker karkli kemesen ahem do. Oi. Konasi bongkrok ekdom, murti ba lapu kaselampi kemesen do Karbi Anglong lo. Oi. Ave mati non het het nang hala Loringthepi along ason son. Konane hapu West Karbi Anglong ke mondir ke bhari bhari mondir thepo Bongali asap so keta thenglo. Hala Hamren along abang ke Rongker adovan kekim aphan abang ke, scheme isi adovan kekim along lakh 2 si amount pilo. Siklo. Lapen hala mondir kekim aphan abang ke lakh 20. Labang ke, hala, council anta, lake. Anta lanta ako tirthu ang eson alam abang ke. Hala, state transport hedi, office along amatsi mondir si kimthutan lapu. Hala abang jok ta chopudunde anta. Chopudunde. Di, ilitum thang chopudunde Hamren lo lake cheplang. Bang Bongali atum hadak loksi, hangjo hangjo titilo. Lada dolo, la Langsun ko-an ma tourist place along anta manu. Langsun angdan Arlong Thepo, Jirirong dolong an ke PKR dolo. Kalang. Anta aphrang lahai, bang la Bongo Sena atum theklongle aphrang ave ke la Karbi do se ke. Tanang Kangthilangso le damnon, Siloni le damnon, no hok ha Parlongkam le damnon, laso PKR ke flag ke tar krai non ke. Mane hala dak anta non ke dhorom si palu damthu. Kalang. Oh, la komat lo Karbi atum li ke lake. Kali lake ke. Bongo Sena atum lake. Kalang. Oh, latum policy lo lake. Konane PKR pu kangling po jo, kecheng ke. Ako la, ilitum, nelitum ke, 24 plus organization along kedo ahut hedi. Nelitum ban phalo he, kangkir phalo. Amat ilitum, leader, inut abang aphan, KSA leader aphan. Ha, Uttar Borbil along theng varet ke di. Theng varet. Alangli hospital dam nangset anlo. Anke hala ketheng ahut kopilo kepu. Hala Bongali atum kipu pu alangliphan. Kopi joilo nangtum lason kevi. Netum, vote nangpidun longle pu pilo nangtum kevi. Ne, nangtum ta Hindu, netum ta Hindu ke. Pu kepu pu. Dhormo alam si alanglitum pele dam ke ante. Kalang. Bongali atum dhormo alam si pele dam lake. Kalang. Hala a-Karbi KSA amonit le pele kali. Kali. Hala Bongali atum si kaningje lake. Lake Phuloni ahichi along kulat kebi a-Bengali neliphan ta nangpuveklo. Hala NRC kecheng along alam ke hala Silapathar along ke ASU office ke hala Hindu Bangladeshi atum ke attack phun si thengpi rai rai detlo mati di. Si halaso alam neli, chethan sailo kulat along. Amatsi halaso amonit abang nangpu abang ke Bengali hala ke, Hindu Bengali, Bangladeshi le he. Lason lo ho, nangtum Hindu aphansi, alam si langselet aret, Hindu aphansi. Sitame ladak ke Muslim si morning si ke nangchodetpo lasi. Hindu hi ane chinghon nangji pusi nangpu. Ke Hindu Muslim alam vangve ladak ke Bangladeshi te Bangladeshi. Kalang. NRC Sixth Schedule lo ke Hindu Muslim pu alam pupedet le dak ke. Tribal kalilo te, vote pilonglelo, tribal atum an ke vote ta pilong, election contest along lason si dak ke pule ho. Kalang lo. Kalang ke. Ako Sixth Schedule ke tribal atum aphan pusi paragraph 20 along pu. Dak ke Hindu, Christian, Muslim pule dak ke ningje kali. Kali. Lake. Lasi lalo, non ladak, kopilo, alangli ke Rimji Binong Ejang, Boro atum ason isi a political party alongsi dodun et thek nangji rat atum chinitha. La Boro atum ta dodun et e, non amat ke dodun alam et e. Halatum ta bang Bongo Sena atum si, parting detlo. Parting detlo. Amatsi chethak jam jam lo. Ako non, Bongo Sena atum amethang a political party si, hadak kacheseng thulo. Kalang. Bongali atum hadak. Lapu la Lukhiram, Hanse pu nangkarju abang la non dak comment along nangpidun abang labang isi abang ke ahok sar di. Mane ilitum tribal atum mate inglong arat atum abang ke pini lason, reserve ba kopine lason heri di inglong hai ta pan pu hedi ho. Amat la itum ke pantang ingke iri kangpu pur pu di. La bang aso atum abang ako nangdodun varet. Hala, Langkaijan ke lapulo ke. Oi, lasi, Langkaijan atum ke. Lasi labang mane, jongsi ahem chikim dam thipthe pulote, la kopine thengpi thengphrang abang paru redet asonte. Laso alam thanpon tha pu. Laso alam abang ke neli, ningje lang asapso laso aphi nanglitum ta ningje tame. Ilitum isi, ilitum jongsi edet kacheraiji pulo tangte ilitum isi alongle along dosi. Ladak nangli o edet nangpo. Ladak, sai tiki nangpo, hem chikim nangpo, pai chingkai nangpo, tovar cheselam nangpo, kopima avarsai nangli ke-un an nangli daksi chebor-i nangpo. Ladak pen nangli ningkan isi hini panlo, ladak pen ko tekang si along kaprek dampo pulo tangte lake ilitum la, environment ta henopo, lapen ilitum alongle ta virpo labang ke. Lasi jasemet lason abang klemkledet si kenai. Laso, lasi nanglitum laso aphuthak ningje thutha. Neli kaningje ke, ilitum Karbi atum rong aso ke, latum ke duk ta dukpiklo, lo ke lam le kethan abang ke do ta kali. Lasi ilitum ke non ke la lam kethan iveret ke lapu kapachiniji apot hedi. Kapachiniji atum le ke do ta kali. Lapusi ako Karbi atum ke selet ta selet-o pulo. Seta la kaselet-o ta itum, Assam along kedodun atum si selet varet ke mati hedi. Kalang. Assam along kedodun apotsi, ilitum Assam along kedodun apotsi, ilitum aphan Assamese atum si non ke murkho pusi nangputhulo. Kalang. Lupik pulo. Jon, latum ke jontu, latum ke monit ta kali pusi non Assamese atum si nangpulo. Anke alanglitum si Assamese along, do nangji pu puthu. Assam along do nangji pu. Halatum si ako nangji puthu. Nangtum ante januar. Pu ante januar along kopisi, Assamese atum ta januar, kachibi ponrui kangtunglo alanglitum. Alanglitum di. Ilitum aphan januar nangpinchong si. Anke labang ke eson alam lo. Council aphan pu pamre te jokje. Kalang. Athema alanglitum thekthedet atum ke, alanglitum aphan tractor pinangji, tractor pen baidamdet nangji, lapen ke sai katiki kopuson si ke katiki nangji. Sevok ta do-olo, Gram Sevok atum aphan than peme nangji, extension officer, agriculture extension officer ta do-olo, alanglitum haladak kam papeklem dam peme nangji Karbi atum aphan. Lapen Karbi atum eson abang ke chokche ante, chainong chelong, kapangreng abang kom ong-epik lo non. Ong-epik lo. Athema chainong chelong pangrengre te, aho-or, kheti keklemji aphan ho-or ke longledetpo lake. Longledet. Lasi, chainong chelong ke pangreng bom nangji lapen kheti keklem iji aphan lasi ilitum bor-i nangji. Lapen neli kachini ateng ante lake council atum kechokche apotsi la longle ta che-o-et titi lo. Ako longle che-o-et lo, che-o-et lo. Bang atum jongsi hadak nangdokoklo ponte la mondol atumsi report piphit nangpo. Oh. Halaso longle amonit, bisar alam Krohem alongle lo, la Krohem si kepan lo, Krohem asor si. Non alangli dak dodet amat bang komatne adas si dorong pusi report si alangli ARO aphan mondol si ka-submit nangji. Lapen ARO si council aphan submit nangji, EM revenue aphan, lapen eviction si keklem nangji ke ante. Eviction si pi apot eviction klemkle. Eviction klemkle. Klem haihedet khang ya. Klemkle. Oh. Hala vote aphan apot lelo ke di. Oh. Bongali atum vote pilonglok ke di. Oh. La masala atum aphan lasi kaphere ke di a-vote aphan si. Lahelo netum a-vote ke a-voter list pen ken amen than nangji pu iya thelo. Ke national party alongsi dun nangji, regional ke hai ne. Non hala Bokolia Volongkom Aji hedi. La irrigation alongle ladak ke kilometer thom phli ne do. Ladak te don kol don pharo pho ne do, non Bongali atum dothip hedi. La irrigation alongle binong lo, seta kiplung yang li non jo, ekdom, black topping ko non. Pini pen la. Lake hala, Oh. Hala Karbi Anglong Sangti Langso, Balijan abang ke tovar keheno thektik jo Bokolia town angbong. Ako hedi, dak law ateng ke, revenue law ateng ke, aphrang ke, rule 18 pensi keselam. Rule 18 pen lete ejectment forthwith pusi hadak ketok. Anke non ke la government alongle an lapen lason, government alongle kalidet ta kacherai bor-i adim an ke lake ejectment forthwith pusi selam nangji pusi amendment ta selam thu-etlo land revenue a-law along. Lapot lake council atum ke notice kepiji akam ta ave abinong ke. Kachini lote, mondol atum pen report longlote, latum eviction klemphit nangji. Klemphit nangji. Council atum. Pi apot klemkledet. Lahelo. Lasi, la anjongsi klemdet pute Sixth Schedule ingtangrak pu. Ingtangrak pu. Anke Karbi atum joikepo lake. Joikepo. Inglongso atum pa anke reng unpo. Ladak ke di, komane state government nangchijong masi. Oi. Di, thim constitution do kok ma di tu. Kalang te. Lalo, lasi, nang pining veke apor penang an dolo jo, lasi, kaprek kachethan damji alam abang ke mo, ahut kaprek, angdeng kaprek le chethan pon thulo nang. Setame kejutsi ahut kachiningri kangtung abang ke, kadokave Karbi Anglong arat aphan la inglong akhei kedo-an, Scheduled Tribe atum kedo-an kamatha nangji abang ke, India adang isi a-state tin le nangli langdam pusitame South India lapen, West India, North India lapen pu North East India anat langdam pusitame along along setame lapuson regional party aphansi kapahai si ke-onglo. Se halapu ta DMK lapen along kaprek tame amethang state along regional party hedi. Lapuson aphansi kapahai si ke-onglo. Setame ladak ilitum abang, ajahak non ove kimi atum ke kachini si ke-onglo APHLC henlo ahokpet. La regional party along dun nangji pu chinilo. Setame kachinine atum dolang. Ihidun, ihidun ur. Hatum ta matha nangji. India along ta bang regional party si along tin ta amethang state along chepahai relo, lasi itum ta dak matha pame nangji pu labang ke, kadokave aphanta neli chiningrilo. Lasi nanglitum, kaningjeji ason kaprek alam kejokdunji ladak dolang pulote non asapso apor dolang, long jongsi avelo putangte pining ve kachingki chethan ponji abang ke la-an henlo. Choklo. Lasi pining ve, kadokave korte ingjir kachinghon don rap kethe keding, inglong akhei kedo-an ladak talk show on Sixth Schedule and Autonomous State labangso chingki chethan along nangkelangdun, abangphu bangphi kadokave aphanta nelitum, All Party Hills Leader Conference, kachesong ahin pen kadokave aphanta kachoro pajirlo lapen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Kardom.